Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot size dan Tête à Tête. Ozordi nou koz lo en progranm inisye pour bann adolesan, zisteman pour konsern zot byennet ensi ki lasante mantal. En progranm apele Youth Garage ki pou deroul pandan sa mwan Out e in inisye par en lakonpannyen apele Enya Events. E ozordi dan stidyo avek nou, nou koz avek son direkter, sa se Madanm Margaret Moumou. En topik enteresan pour nou koz lo la, ou'n apel li en Youth Garage. Kwa egzakteman sa? Bonswar. Bonswar Patsy, mersi pour akey mwan dan Tête à Tête. Alor, letan nou koz en garaz, konnen si nou anmenn nou loto dan garaz, nou ekspekte letan i sorti dan garaz, i better ki nou ti fer li antre. So, se sa lide nou bann retreat ki nou anmenn bann zenn ansanm, e letan zot fini, zot in ganny ekipe avek bann skills, si oule, bann nouvo konesans ki kapab ed zot fer fas avek zot lavi e santi zot pli byen dan zot lavi. E ou pe abord en size ki nou konnen toultan nou pe koz lo la, nou dan lepok kot la nou tann stress isi, stress laba, pran ka avek ou lasante mantal. Ki ou vwar pe arive Sesel, ki ou panse, ki ou obzerve Sesel ou? Patsy, letan nou koz lo lasante mantal, toulezan zot selebre lasante mantal, be mwan, mon santiman personnel, se ki i bon, i annan en bon 99% of dimoun ki annan en fason ou en lot, en soufrans mantal. E stress li menm li, i enn bann soufrans mantal ki en gran popilasyon nou, nou fer fas avek. E alor, lebi se ki nou bezwen kapab aprann annan bann zouti ki kapab ed nou pour nou manage e overcome stress dan nou lavi. I en keksoz ki la, stress i la, i par dan lavi. Zisteman, i par dan lavi, wi. Me selman, koman nou kapab viv byen malgre bann sitiasyon ki stressful ki nou fer fas avek. E ou pe konmans avek bann marmay. Akoz bann marmay? Anler nou neglize konpran difikilte ki bann zanfan e bann zenn i fer fas avek. Nou neglize pran kont kantite presyon ki nou bann zenn i ladan pour zot viv parey nou le zot viv, parey sosyete i le zot viv, pour zot pa tonm dan bann sitiasyon negativ, pour zot fer fas avek demann zot letid, avek lefe ki nou pa konnen ki pou arive demen, avek sa uncertainty, si oule. E zot bezwen deal avek tou sa bann keksoz. E sa li menm li, i kree kantite stress lo zot. Zot, nou annan bann sitiasyon sosyal kot zot pe grandi ladan. En kantite, kantite stress ki nou bann zenn i fer fas avek, e ki bokou zot prezan, swa zot al ver swisid, swa zot al ver bann sibstans ki pa neseser, swa bann kalite behaviour ki pa neseser. Wi. Nou pe koz zanfan, zer zot stress, lasante mantal, ensidswit, dan lemonn kot adilt li menm pe vwar li difisil pour fer sa. Ki mannyer nou kapab fer zanfan si adilt li menm i pa pe konpran ki mannyer pour zer stress? Mon, en keksoz ki mon koz lo la toultan, se envestir dan nou lekor. En adilt, si i anvi aprann ki mannyer i pou zer son lekor, mannyer i pou zer son stress, i annan kantite resours ki available. I annan resours lokalman, i annan resours lo bann medya sosyal kot nou kapab aprann. Me nou menm, nou endividyelman, nou bezwen pran desizyon, mon envestir dan mon lekor. Konnen letan nou lekol, Patsy, mis i dir nou ki pou fer, paran i dir nou ki pou fer. Me letan nou fini lekol, nou konmans travay, napa personn ki pou ed nou grandi. Nou menm nou, nou bezwen pran sa responsabilite. So, kantite servis i annan dan nou pei e lo medya sosyal ki zot kapab servi. Me selman pour sa enn progranm, mon krwar nou konmans avek bann zenn, akoz nou le konmans montre zot sa semen boner. Ki letan zot vin adilt, zot better, dan en better place ki kot nou, nou'n ete. Wi. Me selman stress, lasante mantal, i ankor tabou dan Sesel, dan kiltir Sesel. Dimoun pa koze lo la, nou tant pour, apard si ou annan ou pti klik zanmi ki ou pros avek, oubyen manm fanmir, i annan dimoun i ase pros, me lamazorite letan nou manz anndan, parey nou dir, nou manz nou kou. Dan nou kiltir, dan nou tradisyon, letan nou adilt, nou pa pe kapab. Ki mannyer nou enkilke sa dan zanfan, akoz ou pe fer en sesyon avek en group zanfan? Konmsi pandan en zournen, eski ou krwar i fasil? Ou konnen zanfan, lespri ankor pli mou, pa ankor fosilize parey paran dan bann fason panse. Ki mon pe vwar, si nou, nou pa plant en keksoz dan lespri nou zanfan, i annan lezot dimoun partou lo internet ki pe plant keksoz dan lespri nou bann zanfan. Mwan, mon advise bann paran ek bann ansenyan, ekout sa ki bann zanfan pe ekoute. Lir sa ki bann zanfan pe lir, pour nou konnen kote ki annan bann challenge, kote bann danze i ete. E prezan pour nou kapab prepar zot, fer zot konpran kote ki byen e kote ki petet i pou anmenn zot dan move semen. So, avek sa retreat, Youth Garage, leplan se ki nou konmans set sa legren. Ou konpran, parey ou dir, dan en zour, nou pa pou perfeksyonn keksoz, me selman, par egzanp, nou anvi koz ek zot lo goal setting. Si nou napa en vizyon dan lavi, si nou napa en rev dan lavi, nou pa pou al okenn par vitman. Even dan Labib i dir ou, "A man without a dream, without a vision will perish." So, nou konmans avek koz ek bann marmay lo lenportans. Konmans fer zot, konmans vizyonnen. Kwa ki mon anvi, kalite lavi mon anvi. E apre, konman nou set goals, nou set targets pour nou kapab ariv kot nou anvi ale. Nou tann goal setting, dan strategic planning, dan lorganizasyon, be konman endividi nou osi nou bezwen annan nou strategic plan, si ou le, annan nou vizyon avek nou bann goals pour nou kapab achieve. So, si nou konmans sa boner ek bann zenn, ek zot ledikasyon, ek zot lavi personnel, kalite relasyon ki zot anvi, sa i ed zot pli byen plante dan zot lavi, pli byen ankadre pour zot konnen kwa ki zot, konman zot pou ariv kot sa ki zot anvi ale. Lot sesyon ki nou annan, parey nou pe koz lo stress management li menm li, pour nou konpran en pti pe, letan nou koz lo stress, ki sa vedir, e ki bann zouti, donn zot bann zouti ki pou ed zot kapab manage e eparny zot lekor dan bann stress ki pa neseser. Sa vedir bann zouti materyel, par egzanp, mannyer nou plan nou lekor pli byen, me osi bann zouti mantal e emosyonnel, par egzanp, ki mannyer nou reste dan mindfulness, dan awareness nou panse, mannyer nou ziz en panse pour nou regarde, eski i en bon panse pour nou hold on to, oubyen nou bezwen les li ale. Bokou dimoun i krwar pour dir si nou'n grandi dan mizer, si nou'n grandi dan problenm sosyal, alor nou sipoze ganny kondannen pour nou viv ladan e pour nou bann zanfan grandi ladan. Mwan, mon pa krwar. Mon krwar nou lavi nou ki fer. Nou milye sosyal kot nou grandi, nou milye finansyel kot nou grandi, i sipoze parey sa stepping stone pour montre nou, pour dir, ou konnen, mon pa sa ki mon le pour demen. E mwan, sanmenm sa ki mon anvi fer bann zenn konpran. Pour nou, letan nou get nou paran, nou get lavi ki nou pe grandi, nou dir ek nou lekor, pa sa ki mon le pour demen. E prezan, kwa ki mon le, nou set nou dream, nou set nou vizyon. E apre la, nou set nou bann target. Ki fodre mon fer pour mon achieve? Asize devan video game tou lazournen pa pou anmenn nou lwen vitman. Ki fodre mon fer pour mon kapab achieve sa dream, sa vizyon ki mon le? Madanm Momo, nou kapab vizyon nou kantite ki nou anvi, nou kapab annan nou rev kantite ki nou anvi, nou kapab annan nou target ki nou'n set, me nou konnen lavi, lavi i arive, lavi i tap ou, pa neseserman keksoz i kapab materyaliz parey ou'n vizyonnen. Nou konnen nou tou nou fer sa. Me selman, eski ou pe montre zot pour dir, be si i pa ariv parey mon'n vizyonnen, i annan en letour, i annan en lot fason fer, eski ou pe konsantre lo la, i annan en konponan? Wi. Letan nou fer goal setting, apre nou pour nou kapab met an aksyon nou plan, si ou le. Ou konnen letan ou annan en plan, anmezir ou ale, pa ou bezwen revwar sa plan. So si letan mon annan 15 an, mon annan tel vizyon, mon pe toultan revwar mon plan. Si mon ti bezwen tel size pour mon kapab al liniversite, letan mon realize mon pa'n kapab achieve sa size. So ki mon fer? Mon reset mon target, ou konpran? So, konman nou repran? Akoz lavi pa zis lo en sel semen li. Lavi i annan en kantite monte desann, tonbe leve. E si nou kapab embrace sa tonbe leve, parey nou embrace letan keksoz pe al byen, then nou, konmsi nou an avan. Nou santi nou pli for pour nou kapab deal avek lavi. Si nou konpran pour dir, ou konnen parey i dir ou koumsa, a smooth sea never makes a good captain. Si nou pran sa konman nou mantra, letan nou pe go dan difikilte, pour dir lanmer ki kalm pa pou fer mwan vin en bon kaptenn, alor mon bezwen en lanmer ki brouye tanzantan pour mon kapab set nouvo plan, set nouvo target, revwar mon fason panse anver lavi, anver bann diferan size, anver relasyon, anver tou keksoz ki pe pase dan mon lavi, revwar mon bann fason panse. E si mon bann fason panse i negativ e pa pe anmenn mwan devan, ki mannyer mon sanz sa panse? E pa ou ki pe idantifye bann adolesan pour sa Youth Garage, se byensir zot paran, akoz i annan en konponan finansyel ki vin avek. Ki mannyer ou garanti pour dir sa ki pe vin devan, i sanmenm sa bann ki vreman bezwen sa ki ou pe ofer? Akoz i kapab zis en dimoun i anvi vin swiv en sesyon. Wi. Tou dimoun, premyerman, mon a retourn en pti pe an aryer, mwan mon krwar ki letan mon fer en sesyon, sa ki ariv dan mon sesyon, li ki sipoze la. So, i annan defwa mon fer sesyon, i vin zis en dimoun, zis mwan ek sa dimoun. Mon konfortab avek, akoz li ki sipoze la, li ki sipoze tann sa mesaz. So, mon believe osi dan divine timing and divine guidance. So, sa paran, li, avek sa zanfan, i a fer son konversasyon, e sa zanfan, i a deside pour dir wi, i annan keksoz ladan ki mon ti a kontan, oubyen sa paran i a gid li, i a dir, ale, i annan keksoz ladan ou ava aprann, e sa paran li i a deside, wi, mon anvi fer sa sakrifis finansyel pour mwan envestir dan mon zanfan pour li konpran keksoz pli byen, pour li konnen. Ziska prezan, nou annan nou en ventenn paran ki'n anrezistre zot zanfan, ki pe fer peyman. Nou'n ofer 10 tiket free, enn pour sak lekol segonder piblik. So, mon pe esper sa bann lekol vin davans pour zot donn mwan non sa zanfan ki pou vini, ki pou ganny sa free scholarship pour vini. Mon espere ki ziska dan semenn prosenn, nou ava kapab ganny ankor zanfan, paran ki ava enterese pour zot kapab met zot zanfan dan progranm. En lot size ki nou pou touse dan nou workshop sa zour, i apel visualization. Letan mon koz avek bann teachers, bann ansenyan, sirtou bann dan primer, zot dir mwan, ou konnen, Miss, mon fer bann zanfan, mon dir zot, mazinen, fer krwar, zot dir, Miss, nou pa war. E pour mwan sa, i en konsern. Akoz imazinen, kapasite imazinen, kapasite vizyalize, i labaz pour nou annan en rev e pour nou kapab fer nou rev vin vre. Konnen tou keksoz nou bezwen, i en imazinasyon. Donk ou anvi fer en lakaz, premye keksoz ou konmans picture sa lakaz. Ki kantite lasanm i pou annan, ki mannyer son peron pou ete, ki kouler son miray, ou vizyaliz tou sa la. Apre la ki ou pran letap pour ou dir kontrakter, la la mon plan, fer li koumsa. I konmans dan lespri. Me si nou pa pe kapab vizyalize, then i en pti pe difisil pour nou kapab vizyonnen lavi ki nou anvi. E pour mwan, ankor, mon refleksyon personnel, se ki nou bann zanfan pe ganny difikilte vizyalize akoz zot pas tro bokou letan avek game, bann gadgets, avek televizyon, kot bann portre i bouze, bouze, bouze. Zot pa ganny letan zot menm zot fer en refleksyon. Tandis ki lontan, letan nou ti lir, ou lir sa zistwar, ou vizyalize ki pe arive, konmsi vin parey en film dan ou lespri. So sa ti ed nou devlop that capacity to visualize and to imagine. Apre lontan lo radyo, mon rapel, ti annan sa bann zistwar konte lo radyo, ki Anthologie du Mystère, et cetera, et cetera. Kot ankor ti ed nou vizyonn li parey en film. Me konm la film i la, so manrmay pa bezwen pran bokou letan pour imazinen zot menm. So, devlopman osi i annan son danze ki al avek, me nou, kwa ki nou kapab fer, bann ansenyan, kwa ki zot kapab fer pour kontinyen kiltiv sa pouvwar imazinen dan bann zanfan. E mwan, dan mon lorganizasyon, mon pou fer sa ki mon kapab fer pour fer sa kapab arive. So, mon pou annan mwan en madanm ki en hypnotherapist, e ki li, i pou lead en sesyon, i pou eksplik bann manrmay valer vizyalize, valer imazinen, valer panse. Ki sak panse i anmenn realite dan ou lavi. So, si ou pas ou letan pans negativ, ou pou eksperyans negativ dan ou lavi. Si ou pas ou letan pans pozitiv, ou ava eksperyans pozitiv. Apre pour li donn zot sa bann zouti, ki mannyer nou pou sanz nou panse pour fer li vin pozitiv olye negativ. Konbyen plas ou annan? Ou dir ou annan en ventenn ki'n anrezistre pour le moman, e ou garanti pour dir sa pri en pti pe for, ou pa krwar i en pti pe for konmsi letan ou pe mazinen? OK. Sa pri ti pou kapab bokou pli ser si nou pa ti'n ganny sipor Lakaz Kreol Hotel, ki son owner se Msye John Stravans, ki li i pe ofer nou fasilite free, e i pe even ofer nou en buffet free. So sa pri i senpleman prezan pour kapab pey fasilitater, pour kapab, akoz nou annan nou en bon senk, sis fasilitater. Konbyen plas ou annan pour bann manrmay? So, lasal i kapab pran 60 dimoun sa lasal. So, alor nou ouver pour lakantite dimoun, lakantite zanfan ki zot paran i anvi envestir dan zot, i ouver pour sa. OK, nou annan problenm sosyal, nou annan nou presyon ki deza Sesel, apre nou annan presyon lemonn ki lo nou. Nou pe lager, ta lager la, sa bann manrmay, sa bann adolesan, e ou pe dir zot aret get zot kontrol game, kontrol telefonn, plito lir, ensidswit, ou dir devlopman in vin avek tou son bann defayans, son bann negativite, li osi. Eski ou santi konman en sosyete, nou menm nou, nou pa pe fer ase lo nivo ledikasyon, lo nivo lafanmir, pour fer sa bann keksoz? Ou konnen, Patsy, nou pa pou kapab anpes devlopman. Me ki nou pou kapab fer, nou pou kapab edik nou dimoun, edik nou prop lekor, edik nou zenn ek nou zanfan, ki mannyer pour diserne. E ki mannyer pour servi sa bann fasilite ki a zot dispozisyon dan en fason pozitiv, dan en fason ki pou anmenn zot benefis. En paran i vini, fatige, i sorti travay, pli fasil pour li met en zanfan devan televizyon, ki asize koz avek li. Ou konpran, ou bezwen al kwi manze, ou bezwen fer lezot zafer. Konmsi sa balans, ou pa pe, i difisil, nou konsyan i difisil pour fer. Donn nou sa lespwar ki pour dir vre i kapab fer. Vre i kapab fer akoz nou kapab plan nou lavi pli byen. So, si olye ki nou pou vini, nou pou kwi manze, tou le swar nou bezwen kwi manze, ki pou fer ki prezan nou met zanfan devan televizyon, nou kapab plan. Eski nou kapab en swar nou kwi manze, nou kwi de bouyon, nou pran enn, nou freeze, nou met dan fridge, demen letan nou vini, zis sa bouyon i pe ganny sofe, e diri pe kwi, e letan diri pe kwi dan rice cooker, nou, nou pe pran sa 30 minit ek nou zanfan. Zanfan i pa bezwen 10 erdtan li, i pa bezwen 4 erdtan li. Me si ou annan 30 minit, quality time, kot la ou pe donn li sa latansyon, nou pe fer sa konversasyon, letan nou pe manze, nou pe fer sa konversasyon ansanm, nou pe tir telefonn nou bor latab, kot text pe antre, nou pe get, nou pe lir text, nou met sa laba, nou pe tenny TV, nou pe donn sa bout. Si nou le lir ek nou zanfan, oubyen nou le nou zanfan i lir pour nou ekout li, i pa bezwen 30 minit, nou dir 15 minit, nou dir 10 minit. So, nou konmans pti pti, apre i vin pli gran. Me si nou pe esper nou ganny 1 erdtan avan ler pour nou pas letan ek nou zanfan, sa erdtan petet i pa pou vini. Ou konpran? Annou konmans dir, OK, mon pou pas 15 minit ek mon zanfan tou le swar. Oubyen mon pas 10 minit, si se tou ki mon kapab ofer. Ou konpran? E oubyen si mon dir, OK, dan lasemenn mon pa kapab, be dan weekend, mon annan mon letan, mon organiz sa letan, sa mon dedye pour zot, pour donn zot latansyon, pour fer en konversasyon. Apre bokou fwa ki nou fer, nou dir nou pe pas letan ek nou zanfan, nou asize nou get en film ansanm. Wi, nou ansanm, me selman nou pa pe pas letan ansanm. Nou pa pe fer sa konversasyon. So nou konman en paran, petet nou pe rode ki topik mon pou koz ek mon zanfan lo la. Par egzanp, mon pti garson, en zour i vini eksite sorti lekol, i dir mwan, lekol ti gro ozordi. Mon dir, ki'n arive? I dir, nou'n fer PSE, nou'n koz lo sex education. So, pour mwan la, i en loportinite pour mon koz ek li, be ki miss in dir? E i dir mwan byen fran, byen kler ki miss in dir. E mon profit sa lokazyon pour nou kapab ouver sa diskisyon kot i santi li konfortab, par egzanp, pour li koz about seksyalite e sex education, parey i pe aprann lekol, pour li rakont mwan e pour nou koz lo la. So nou, nou bezwen tanzantan rod topik. Sanmenm sa mon dir, nou bezwen lir sa ki nou zanfan pe lir, nou bezwen ekout sa ki nou zanfan pe ekoute, koumsa nou ganny en topik pour nou koz lo la. Sa konponan lekol la, i enportan li osi. Mon konnen parey ou dir zot fer ECA, zot fer PSE. Me selman eski ou santi pour dir sa ki ou pe montre i devret enkorpor dan ledikasyon toulezour, ki ou panse? Dan curriculum lekol toulezour? Tou keksoz nou ti kapab met dan curriculum. Tou keksoz ti pou gou met dan curriculum. Me selman curriculum osi i sarze li. Be alor, olye nou fer keksoz vin en size dan curriculum, mwan toultan mon ankouraz bann teachers, swazir zot topic, swazir zot theme byen. Par egzanp, si ou en ansenyan langaz, ou kapab servi ou en text ki about stress management pour koz lo la. Akoz apard ki ou pe ansenny sa langaz, ou pe osi edik sa zanfan. Ou pe donn li en zouti, en konesans, en lenformasyon. Ou konpran? So nou kapab marye keksoz ansanm. Si ou pe fer, ou ansenyan matematik, nou kapab fer kalkilasyon, servi en text lo stress, manage stress, pour nou kapab fer kalkilasyon ki mannyer nou plan nou lazournen, konte, plan nou lazournen pour nou kapab manage nou letan pli byen. Konnen, i annan kantite keksoz nou kapab fer ki sa bann keksoz i ganny antre anba nou bann gran topik ki nou annan. Nou'n fail nou zenn? Sorry? Nou'n fail nou zenn? Nou riske pour fail nou zenn. Ou konnen, Patsy, mon garson annan 13 an, mon bann neve, zot annan 14 an, 16 an, zot annan zot bann zanmi, toultan zot kot mwan. Ou a pa nou al ansanm en landrwa, parey yer, nou ti bor lanmer, mon get zot, bann zenn garson pe debout, pe tir zot portre lo lans, lo ros. Prezan mon osi konnen, i tap dan mon lespri ki kantite dimoun ki letan zot get bann zenn, zot annan move persepsyon, move santiman, konmsi zot fini war sa, bann pti menn negatif, bann pti menn dan drog, bann pti menn isi, pti menn laba. Sa ki fer mon leker fer mal. Akoz tan ki nou, nou mazin nou bann zenn dan fason negatif la, nou pe deklar bann move keksoz lo zot. So nou pe deklar move keksoz lo lavenir nou pei, lo fitir demen. So mwan, mon ankouraz toultan paran, ansenyan, arete dir keksoz negatif. Even if sa behavior i pa sa behavior ki ou kontan, me selman pa deklar lo zot, akoz letan ou deklare ek ou labous i arive. I enteresan ou'n lev sa pwen akoz mon lot kestyon, anfet, mon ti dan serkle la, nou toultan zeneralize. Wi. Se sa nou problenm Sesel, i kapab en zenn ki'n fer en keksoz ki kekfwa pa vreman byen, ki nou met tou dan menm pannyen. E sa zeneralizasyon ki nou fer, i pa ede lo lezot zenn. Wi, i pa ede, akoz enn, nou fer bann zenn santi zot enferyer. Nou fer zot santi zot ki zot pa ganny valorize. E si mon enferyer, si mon pa ganny valorize, ki mannyer ou ekspekte mon pou behave? Mon pou behave dan bann fason enferyer, dan bann fason non valorize. Mon pou grandi, mon napa gran self-esteem, mon napa self-worth. E si mon napa self-esteem e mon napa self-worth, mon pou antre dan bann behavior ki pa pozitiv. Ou konpran? Mon pou tout sort kalite behavior ki pa pozitiv. Sa vedir nou bezwen bokou plis servis, bokou plis dimoun ki pe fer sa ki ou pe fer. Ou santi pour dir lo kote nasyonal nou manke sa, oke, kekfwa lopital i a fer son pti bout, lekol i a fer son pti bout, dan lakour i fer son pti bout, me selman lo nivo nasyonal, eski i mank nou sa, nou devret pe envestir dan bann progranm parey? Nou kapab kontinyen envestir, Patsy. I byen pour envestir, me selman bann users of the service. Akoz mwan, parey mon dir ou, mon'n deza fer aktivite ki zis en dimoun ki vini. Mon pa perdi kouraz, mon pa perdi lespwar. Sakenn de nou, nou bezwen deside pour dir, mon anvi en lavi pli meyer, mon anvi santi mon pli byen, mon anvi viv zwaye, malgre i annan difikilte dan mon lavi, mon anvi santi mon byen. E nou envestir dan nou lekor, letan i annan en aktivite, letan i annan en workshop, nou dir, oke, mon pou al aprann. Mon ti a kontan al aprann. Nou pa les nou pride, nou pa les nou insecurity vin par devan. Sa mon ti pe demann sa bout, eski nou pe target sa bann ki vreman neseser, bezwen, apre, me selman ou dir mwan, i annan scholarship ki zot pe ofer, me selman i enn par lekol. Ou pe mazin anvizaze a lavenir pour fer li en pti pe pli gran, pour target bann dimoun, bann zanfan ki pli bezwen sa servis? Ou pe mazin a lavenir? Par egzanp, ou pe dir zanfan ki pli bezwen sa servis, akoz ou pe mazin, petet i annan, si en zanfan i dan problenm sosyal, alor i sipoze pli bezwen sa servis. Me bann zanfan osi ki dan bann lakour byen eze, zot osi zot bezwen sa servis. So, tou zanfan i bezwen sa servis. Prezan, ki mannyer nou travay ansanm, mannyer bann diferan lazans, diferan lorganizasyon i travay ansanm pour fer li arive. Mwan, mon la. Mon available, mon pare pour ede dan tou fason. Ki mon pa pou fer selman, mon pa pou fors dimoun. Ou konpran? So, mon kapab al ver bann lorganizasyon, me selman si mon vwar zot pa pe montre gran lentere, mon pou osi rod lezot fason pour mon fer. Akoz, at the end of the day, mon focus i lo bann users of the service, pa bann blokaz ki bann lorganizasyon i le met dan semen. Ou bann eksper i lokal, e bann eksper etranze, kote ou bann dimoun i vini? Wi, zot tou zot reste Sesel, me selman i annan ki etranze e i annan ki Seselwa. Wi. I manke kekfwa sa kote letan ou pe mazinen, in difisil pour ganny sa bann dimoun? Bann dimoun ki mon'n gannyen, i bann dimoun ki mon abitye travay avek, konmsi ki nou'n konn kanmarad dan bann parkour, me selman toultan mon kit mon zorey ouver, letan mon zwenn bann nouvo dimoun, avek bann keksoz enteresan pour zot partaze, mon toultan anmenn zot on board pour nou fer bann travay ansanm. Se sa le bi. Akoz pli nou anmenn dimoun on board, pli nou osi kree en sosyete kot i annan en kantite fasilitater ki kapab fer keksoz pour nou pei. Premye Youth Garage ki ou organize, tre enteresan, i pou deroule la, sa mwan, le 19 out, i pou deroule en zournen, en sesyon en zournen. Ki mesaz ki lapel avan ki nou terminen? Sak zenn ki santi li i ti a kontan son lavi i en lavi sikse, sak paran ki ti a kontan vwar son zanfan pe viv en lavi sikse, mon pou ankouraz zot pour zot envestir dan zot zanfan e bann zenn envestir dan zot prop lekor. E vini, vin zwenn nou e partisip avek nou. Selman lo en pwennvi nasyonal, ou annan lespwar? Mon pa zanmen perdi lespwar, mon. Pa zanmen perdi lespwar. Tan ki i annan dimoun, tan ki dimoun i annan leker ki bate, ki santi, mon pa perdi lespwar. Madanm Moumou, mon swet ou avek ou lekip bonn sans, kouraz, en progranm tre enteresan anfet ki zot pe al fer, parey ou dir, nesesit nou koz lo la, koz byennet endividi, byennet imen i tre enportan, sirtou sa laspe lasante mantal, akoz se sa ki fer nou kapab fonksyonnen, viv toulezour pour nou progrese dan lavi. Alors, mon swete ki ou avek ou lekip i pas en tre bon moman avek sa swasantenn zenn ki zot pou gannyen dan zot progranm. Mersi Patsy, e mersi pour deklare ki nou pou ganny 60 zenn, e sa i nou bi, sa i nou panse. Mersi. Mersi bokou. Vwala, nou size ozordi dan Tête à Tête ki mon swete in enteres ou e atir ou osi. Pa bliye pour pran kontak avek Madanm Moumou si an ka ou ti ava kontan swiv sa progranm. Nou dan Tête à Tête, nou pou kit ou la pour ozordi, nou ava zwenn dan ankor en semenn pour en lot size. Bonn sware e ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.